muchungya. Ekdom yakarna muchungya. Tabuk je kwrwi ang kok sa. Mung tamo? Ani mung Meheranjan Debbarma. Nini bwrwi ni mung? Hemali Debbarma. Mo. Bo wngkha na. Bo sakaya. Bai kawan. Jora thwgwino chini takhuk Meheranjan ni buini bai soriya khapang thagwi chong. Norok khwna rw khwna. O nukhungo bwswk jora twi, jora thwgwino bini jwngjal kotor kotor phaikha. Phiya ba bo har mani ya, waisa ba bolongo hangar, waisa ba bolongo hangar sogo, waisa ba bol poja, waisa ba buphang poja. Obo hai kheno o nok swnamjakha bo wng thani. O nok tangwi orono borokni imang kupulung tongmani. O imang mukthang bo wngkha hik sai warak wasing jora thwgwino. Khapangni khasuk rangchakni takhuk tai bukhuk song. Chwng jora thwgwino birman bikha tato kakya, o kokrokno chwng tini khorsa glak. Miya lai thangnai salni je patimung kwrwngnwi thaio, Mungia kami amchaino khopjak baio. Kaisa hwnkhe agini Atharmura tabukni Haswk Brem, tei kwrwngsa hwnkhe 36 mile Bhaskar Sora kami. Obo buini bai solya, buini bai mwchangya, buini bai gothokya o patimung. Imang kwbangma nukjak o nukhungo khoroksa bukhuk bini sajwkno kainani salbrumno borok nukhung pusinani bagwi lakmani chobao waisa wa poja, waisa bol poja, waisa ba hangar soklaiwi bolong gwnangwi paisugwi mwkhwtwng thumwi laharo phalwi bwsa pusilaijak, nukhung pusilaijak. Phiya ba tamo pher tongwi heng khlaikha miya tini hor thanaini thik horo, chwng hai bo bono kotok soro bo hwno, heng khlaiwi yango phaina bagwi koinai mangpili saino yango nahadi thik oro o gudal kaisa berjak norok nuhukha na gana o thangwi nahadi kisa thik o gudal kaisa berjak oro bono heng khlaio. Oboni chukmani heng khlaimani jeta phaklai nokni, phaklai hinya bono koldong hwno. O koldongni chuk khai ekebare hai otirokto ekebare bisi kwbangkuk wngkha hwnkhe, 4 foot, 4.5 foot obo hai thik phaklai, sorry, phaklai ya bono, koldong hwno, o koldongono ri bai khai heng khlaikha, ha nangwi tongo yathek, bahai khe abo lakma rikha, ha nangjak ba abo bakhlaina bo nangya, phiya ba uanama singsa. Tai yakni suitcase kwtal norok nuhuri man tongkha na, kisa khuksa phunuk thani nini bwrwi bai nwng imang nukmani o suitcase nini sajwkno kaina hwnwi pailaima norok. Norok nukha na khapani khachuk song, tini nok khali khe kwlang thangkha. Bondon loan nawi. Yang phaidi, yang, yang. Yang phaidi. Oro o tongo, supari ko tisawi tongo mono. Mo satin loan nawi paijak mani. Tai tola o khar tongo iko. Nangya, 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 phunukna nangliya, ang kha buji kha. Khapangni khachuk song, Imang kwbangma nukjak tongmani o nukhungo o chini khoroksa takhuk, phiyaba bini nokni obostha bo hamjakjaya norok nukha na. Sorkar rogo to manjaya, amo nomuna nugwi haimano. Maya na sorkar rogo? Maya, maya. Kunu sorkar rogo manjaya. Miya o koita somoyo thwikha nini bwrwi? Bo 9ta, 9:30 rogo no omo hai suicide khaikha bo. Nwng boro tong? Ang ani kwlwi songni aro no mwtai rwnani barwa hinjagwi ang thangkha. Thangmani yagulo bo kabwi tongo. Kabwi tongmani khwna horwi, "Nwng ta kabdi, ta kabdi," hinhoka, "Tamno kabwi tong nwng?" Kunu walaima kwrwi, walaima kwrwi o? Mungsa phano walaimani kwrwi, kichu walaimani kwrwi. Ang ja solana ang tongo, haji khusi khaino tongo, ani kamini borok jotono nugwi tongbaio. Walaimani kwrwi, kichu kelenkari kwrwi, ekdom srai srai. Khoroksa bwsa nini bwsa? Ani bwsa swkango mangnwi thwikha, twio kwlwgwi masa thwikha, tai masa haya wngwi thwikha. Erpore logi o chwla masa tongo, bwrwi mangnwi hamjwk thangjak, bwsa wngkha. Tabuk jeta kaina hwnmale abo? Abo bo bwsa wngkha, kailai maya, chwng kwrwi gori borok jaba. Twrwk twrwk khai se ajiui guriui omo hai khe loan rok naui manwi paiwi kainani hwnwi 13,000 rang rohorjak ani chamaijwk songno kainani, tai 15,000 khe gosimani, tei 2,000 rang rohoi maya kho. Nini bwrwi je somoi kap tong phuru kunu walaima solaima kwrwi da haino kap tong? Haino kabwi tongo, bwsajwk kusu bai phone khlaiwi kablai tongo, hwnkhe ang ba agi rogo bo borok phone khailaikha hinkhe khatangjagwi phano kabna hinwi rok uansugwi tongjago ta. Omtwi rok hai wngglak hinwi ang uansugwi bo manya. Asole abo hai rokno hinwi ekdom uansukya ani jibono. Abo hai khe ang kaham khe tongjamani nukhung chikontiya khaui. Nwng ta nini bihikni mang kwthwi boro? Ani bihikni mang kwthwino miya o Mungia barini PS rok phaiwi borokno naiwi twlangwi thangbai phaikha. Sir song rok phaiwi hwnkhe twlang thangmani yagulo tabuk Teliamura hospital o postmortem ni bagwi bo ah jagao kabui ma phaikha. Kintu ani bihikno ang yakarnani muchungya. Ekdom yakarna muchungya. Hwnkhe tabuk je kwrwi ang tongsi. Nini mung tamo? Ani mung Meheranjan Debbarma. Nini bwrwini mung khe? Hemali Debbarma. Ani bwsala. Acha, acha. Mo. Koi bosor wngkha bo? Bo wngkha na 6 bosor kaya kho. Taklai kabano. Jora thwgwino chini takhuk Neharanjani kwpal birman buini bai soliya khapani khajak chwng. Norok khwna rwk khwna o nukhungo bwswk jora twi jora thwgwino bini jwngjal kotor kotor phaikha. Phiyaba bo harmani ya, waisa ba bolongo hangar yang khai, waisa ba bolongo hangar sogo, waisa ba bol poja, waisa ba buphang poja. Obo hai kheno o nok swnamjakha bo wngthani. O nok tangwi orono borokni imang kupulung tongmani. O imang mukthang bo wngkha hik sai warak wasing borok nogo jora thwgwino bukhuknwi. Haya wngbo chaya wngbo hamtun hamyatun hinwi tini bisi kolokma yagulo bwsa khorokba wngkha borokni, kwnwi thwikha, twio kwlwgwi masa, haya wngwi masa tabuk bwslajwk simna amchaio thangjak nukhung khanani phiya cherai wngkha. Bini nukhung choliya bai, nukhungo rang puisa kwrwi bai kailai maya. Loan nawi manwi khwnwi kwbangma bihik baino pailaimani. Yakar kwlangkha tini bono bini bihik Hemalini Debbarma. Tabuk khoroksa swk da bini samo phai basa phaino chwng aborok nasinglai khapani khe chwng phiyaba abo buini party wngbai bini nukhungni party mung soliya. Bahai khe mole je chwngno sai khwna rimani norok khwna rwk khwna yaphango bobo hai khe bini kwpal birman. Mungsa salaima kwrwi walai sulai kwrwi no bini sajwk kusu bai kokduk bai kwrwngma jorao kapma nugwi barwa wngnani kamio mwtai rinani thangya sani swkang bandi langmani phiyaba bandi lang phasingbo bini bandimano khao toniliya, yakar kwlangkha bwsaino Hema Malini. Ganti nokni kaisa pherai, kolong sakani pheraio hang khlaikha. Hang khlaimani kwbangmano tongo, phiyaba abo ha bai kaphikjak hang wngmani bahai khe lakmansa bo saimanya. Tai chwng obo hai kheno salbrumno buini o kwpal birman chini dophani bosongni obo nokrok khapangni khachuksong belai uanamasingcha. Chwng ayang bo khorsana nango. Bui chabaiya, nwngbaiya, tongbaiya, rangchak richak sakao chwng hangar sokbo, wa boltanbo, Ishwar bobo hai swlaimung mankha, saboni swlaimung tongba tini. Oro o aswk naikolliya, naikolliya, belai no uanamasingcha. Gari bari, rangchak richak, chabaiya, nwngbaiya, tongbaiya, nok huk thaimani kasalaijak buini bosongni, phiyaba o hani bosongni nok oroni bisingo suru se bihik yakar kwlangkha bono hang khlaiwi. Obo belai soijo gwnang borok hai ang chwng ang hairok hwnkhe obo mane soijo khai tongmanani motoya. Loan naharjak nok bisingo alna, khat, super kwbangma dal bidal manwi paijak, bwswk imang nuklaijak bini sajwkno kaina hwnwi, phiyaba yakar kwlangjak khurini hik takhuk Neher Ranjan khapangni khachuksong belaino uanamasingcha. Chwng manjulainai abo hai kheno kainwi patimung Mungia kami amchaio belai sitra mwchangya bosongo, mwchangya no jora bai. Chwng haini bagwi yapri kaisa tonglainai chini channel Haba Nokni bwkhaktwi koimung aswkno khulumkha.